Tere! Ja kõigepealt palju õnne! Palju õnne kõigile Haridusfoorumi liikmetele! Palju õnne kõigile, kes on 25 aasta jooksul mõelnud kaasa, ma usun, et kõige tähtsamal teemal üldse, mis saab olla hariduse teemal, mis kujundab meie tulevikku, kujundab paremat Eestit. Ja kui siin enne räägite, et kui palju on muutunud 25 aasta jooksul, siis ongi tõesti väga palju on muutunud, aga mõned asjad on siiski jäänud samaks. Näiteks kõik kolm panelisti olid teinud oma märkmed kirjalikult paperile. Mul on ka. Nii et midagi jääb samaks. Aga minul paluti rääkida sellest, milline on olukord kriisijärgses hariduses ja kuidas me võiksime edasi liikuda. Ja ma usun, et ma ei liialda, kui ma ütlen, et see on olnud väga suur õppimise aeg. Me kõik oleme väga kiiresti pidanud omandama neid oskusi, mida me oleme visioonis ette näinud, aga see kõik on toimunud turbokiirusel. See, kuidas me oleme arenenud õpetajatena, see, kuidas me oleme arenenud lapsevanematena, koolijuhtidena, haridusametnikena, see on olnud muljet avaldav. Ja nii nagu ülikoolis mulle õpetati, et kui ajus tekivad uued seosed, toimub õppimine, siis ajul hakkab paha. Ja ma usun, et seda tunnet me oleme kõik tundnud, kuidas meil hakkab paha, sest see muutus on niivõrd kiire ja see õppimine on olnud niivõrd kiire. Kui mina millegagi ajalukku jään, siis tõenäoliselt jään ma ajalukku tsitaadiga. Haridusminister koolon, kooli võib lapsi viia erandjuhtudel. Haridusminister, kes ütleb, kooli võib lapsi viia erandjuhtudel. See näitab, kui hullumeelsest ajast me oleme läbi tulnud. Mul tuleb endale ka külmavärinad siia maani peale, kui ma selle peale mõtlen. Aga ma toon välja 7 õppetundi, mis ei ole kindlasti lõplik nimekiri, vaid need on need asjad, mida ma hea meelega teiega jagaksin. Esimene õppetund. Lapsed peavad saama koolis käia. Lapsed peavad saama koolis käia. Me palusime ministeeriumi poolt Tartu Ülikooli teadlastel panna kokku tänane teaduslik teadmine COVIDist ja koolist. Kuidas kooli korraldada või kooli elu korraldada COVIDi ajal kõige paremini nii, et saaks lastele haridus antud. Ja järeldus on see samane. Lapsed peavad saama koolis käia. Isegi siis, kui nakatumisnäitajad on meil kõrged või väga kõrged. Loomulikult see eeldab seda, et on koolis tagatud ka ohutusmeetmed, aga põhimõte, et me ei saada lapsi distantsile, võiks olla meil sügiseks ühiskonnas ka läbi arutatud ja kokkuleppe tehtud. Teadlased ütlevad seda, et kindlasti igal juhul peavad saama koolis käia esimesest kuni 6. klassini lapsed. See peaks olema reegel. Plus erivajadusega lapsed. Need on lapsed, keda me ei tohi saata distantsõppele. Ja kui me räägime põhikooli 3. astmest ja gümnasistidest, siis ka nende puhul peab olema olukord ekstreemne, et neid saata distantsile. See peab olema väga suur erand. Ja kui me vaatame OECD analüüse, siis on näha, et riigid on käitunud COVID-kriisi ajal koole sulgedes väga erinevalt. Ei saa tuua välja ühtset käitumusmustrit, et kui nakatumisnäitajad on teatud kõrgusel, et siis pannakse koole kinni. Need kogemused on olnud väga erinevad, aga mis on olnud läbiv joon, on see, et need riigid, kelle PISA tulemused on keskmisest kõrgemad, need riigid hoidsid ka oma koole keskmisest rohkem lahti. Ja meie kindlasti olime koos Soomega need, kes püüdsid hoida koole rohkem lahti. Siis teiseks, kindlasti oli väga õige ja
nagu õppimist soodustav see, et me lubasime ka siis, kui tegelikult olid koolid kinni pandud, väikestes rühmades õppetööd läbi viia ja konsultatsioone koolis teha. Sellest tuli ka pealkiri, erandjuhtudel võib lapsi kooli viia. Ja ma olen väga palju õpetajatega ja koolijuhtidega suhelnud ja sellest tõesti oli abi. Et meil oli võimalus neid lapsi, kelle puhul õpetajad nägid, et nad hakkavad maha jääma või midagi nende õppimises on muutunud, et neid sai kutsuda kooli ja loodame, et tänu sellele ka nende õpilüngad ei ole täna nii sügavad, kui nad vastasel juhul oleksid võinud olla. Kolmas õppetund. Ma usun, et me kõik saime kinnitust, kui oluline on õppimise juures usalduslik suhe õppija ja õpetaja vahel. Distantsõppe puhul ma usun, et õpetajad nägid seda lapsevanemad, et kui seda usalduslikku suhet õpilase ja õpetaja vahel ei olnud jõudnud veel tekkida, siis distantsõppe ajal oli väga keeruline neid lapsi toetada, nende lasteni jõuda. Ja see ongi väga keeruline, kui sa ei saa vaadata või luua ja hoida suhet, kui sa ei saa vaadata inimesele silma. Ka täna on juba teadlased kirjutanud artikleid sellest, kui oluline on õppimise juures jagatud tähelepanu, silmside ja seda, distantsõppe ajal ei ole võimalik teha, sest me vaatame ju erinevatesse kaameratesse, see ei ole võimalik, et me päriselt vaatame üksteisele silma. Me võime püüda, aga päriselt see ei ole võimalik. Nii et usalduslik suhe õpilase ja õpetaja vahel, ma usun, et täna me väärtustame seda veel rohkem. Neljandaks, ma arvan, et distantsõppe ajal me saime kõik aru, kui haavatav on nii noorte kui ka meie kõigi vaimne tervis. Kui noortelt võtta ära üks nagu enesest mõistetav vajadus kuuluda kuhugi, suhelda oma sõpradega, kui haavatav on noore inimese vaimne tervis. Meile on praeguseks jõudnud esialgsed andmed rahulolu küsitlustest, mis koolides on tehtud ja mis näitavad, et see on täiesti nagu uskumatud tulemused, aga 11-ndikest praktiliselt pool ütles, et neil on alati või tihti kõigest kõrini. Pool 11-ndikest. Ja see oli see aeg, kus nad olid juba olnud pea 15 nädalat distantsil. Väga kõrged näitajad olid ka 7-ndike seas, kes ütlesid, et neil on alati või tihti kõigest kõrini. See on väga mõtlema panev. Ja me teame, et kui laps on stressis, siis me ei saa ka eeldada, et ta on väga hea ennast juhtiv õpilane, et tema õppimotivatsioon on kõrge. Need asjad ei saa väga koos käia. Viiendaks, me kindlasti nägime seda, kui suur väljakutse on distantsõppe õpetajatele. Õpetajate tervisele, sealhulgas ka vaimsele tervisele. Me teame täna uuringutest, et õpetajad töötasid suure ülekoormuse all. Ja me teame ka seda, et eelkõige kaks asja tekitas ülekoormust. Esiteks videotundide ettevalmistus, mis nõudis väga palju lisatööd. Väga palju kohanemist, väga palju uute asjade õppimist. Kui eelmisel aastal iga kaheksas õpetaja kasutas videotunde, siis nüüd sel aastal juba iga teine õpetaja, mis tähendab, et väga paljud õpetajad muutsid oma tavapäraseid õppimise rutiine, nad olid sunnitud muidugi ka selleks, aga nad tulid siiski muutusega kaasa. Ja kui aasta tagasi iga viies õpetaja kasutas digitaalseid õppeplatvorme, siis sel aastal ka juba iga teine õpetaja kasutas digitaalseid õppeplatvorme. Ja teine asi, mis tekitas kindlasti suuremat lisakoormust, oli tagasisidestamine. Kui õpetaja sai
tavaolukorras anda lapsele tagasi sidet klassiruumis otse talle silma vaadates temaga rääkides, siis nüüd enamasti oli vaja see teha kirjalikult ja see võttis väga palju lisatöötunde õpetajatele. Mida me saime teha, et õpetajaid toetada sel raskel ajal? Ma väga tänan nii Tallinna Ülikooli kui Tartu Ülikooli, kes tulid väga kiiresti kaasa ettepanekuga suunata õpetaja õppe koolitusel olevad tudengid abiõpetajatena koolidesse appi. Tänaseks on enam kui 3500 tundi üliõpilased aidanud koolides õpetajaid. Lisaks me tegime lepingu asendusõpetajatega, et koolid saaksid kasutada tasuta asendusõpetaja teenust. Seda on kasutatud enam kui 2500 tundi koolides. Ja me oleme nii ülikooliga kui ka asendusõpetajatega pikendanud lepingud vähemalt siis selle aasta lõpuni. Nii et seda võimalust on kasutatud. Ja siis koostöös koolipsühholoogidega me panime käima ka õpetajate tugiliini, kuhu tuli väga tõsiseid kõnesid. Need kõned olid väga pikad ja probleemid väga tõsised. Ma tänan kõiki õpetajaid, kes küsisid abi. Ma loodan, et need õpetajad said ka abi ja selle tugiliiniga me planeerime jätkata, aga me laiendame sihtrühma, et see muutub koolipsühholoogide tugiliiniks, kuhu saavad helistada ka noored ise, õpetajad, aga ka lapsevanemad. Kuues õppetund. Me oleme oma strateegilistes dokumentides juba aastaid rääkinud sellest, kui oluline on õpilastes arendada üldoskusi. Ja mida me nägime distantsõppe ajal? Me nägime seda, et üks kolmandik on tõesti päris kenasti need üldoskused omandanud. Nad suudavad ennast juhtida, nad teavad õpistrateegiaid, suudavad teha plaane, said distantsõppe ajal kenasti hakkama. Ja samas nägime me ka seda, et üks kolmandik jälle, just Marju Lauristin enne ütles, et ikkagi et see reegel üks kolmandik ei saanud hakkama. Üks kolmandik ei ole omandanud sellised baasüldpädevusi, mida iseseisvaks õppimiseks on väga vaja. Ja see tähendab, et me peame vaatama ümber, kuidas me õpetame neid üldoskusi, et lapsed paremini hakkama saaksid. Ja seitsmes õppetund on see, et päriselt on võimalik distantsilt ja iseseisvalt õppida. See ongi päriselt võimalik, millest me oleme rääkinud ja visioneerinud, aga see on võimalik, sest tõesti üks kolmandik ütles, et nad õppisid kiiremini ja edukamalt distantsilt, kui nad oleksid õppinud klassiruumis. Ja see on meile väga hea indikatsioon ja alus, kust edasi minna. Ja nüüd on küsimus, et kuidas me siis tegelikult edasi läheme? Selge on see, et me ei saa jätta tähelepanuta seda, et tõesti osadele noortele iseseisev õppimine ja distantsilt õppimine sobivad väga hästi. Kuidas me muudame nüüd oma õppekorralduse niivõrd paindlikuks, et me räägimegi personaalsetest õpiteedest päriselt, et need lapsed, kes õpivad kiiremini ja tõhusamalt distantsil olles või iseseisvalt õppides, et me saaksime neile seda võimaldada. Tõenäoliselt te olete kuulnud Põlva gümnaasiumi näitest, kes selle õppeaasta alguses tegi kokkuleppe, et 2 nädalat ollakse distantsõppel, õpitakse iseseisvalt rohkem ja 2 nädalat kontaktis. Sellega nad jooksid natukene umbe, see kriitikat oli palju, sest aru saada, et kõigile see ei sobigi. Ja nad said kokkuleppele, et noored, kellele sobis distantsõppe, tegid kooli avalduse ja nad said jätkata 2+2 õppel, nii-öelda siis 2 nädalat iseseisvalt ja 2 nädalat kontaktis. Ja see sobis hästi. Esialgsed andmed on näidanud, et nende laste õpitulemused, kes said iseseisvalt õppida suuremas mahus, nende tulemused olid paremad. Aga see muidugi nõuab väga suurt paindlikust koolist, õpetajatelt, see nõuab suurt valmisolekult edasi õppida ja tegelikult teades seda, kui väsinud
on koolipere, siis seda enam mulle tundub, et sellest sügisest neid paindlikud õpiteid reaalselt rakendada, no see nõuab eriti suurt enese kokkuvõtmist, sest et väsimus tõesti on suur. Aga igal juhul need paindlikud õpiteed on see, kuhu me peame liikuma edasi. Siis ma olen täiesti kindel, et praegu on suurepärane võimaluste aken päriselt luua ja toetada haridusinnovatsiooni. Ühiskondlik mõistmine, et digitaalsete vahendite kaudu, kui need on hästi tehtud ja kasutajasõbralikud, on võimalik kiiremini õppimises edasi jõuda või tõhusamalt õppida, ma usun, et see ühiskondlik teadmine on täna väga kõrge. Seda mõistavad õpetajad, seda kindlasti mõistavad lapsevanemad, ma usun, et seda mõistavad ka õpilased ja ka poliitikud saavad täna aru, et see on oluline tee, kuhu me peaksime panustama. Ja meil on aktiivne startup kogukond, kes mõistab hariduse vajalikust ja on valmis panustama haridusinnovatsiooni. Me oleme kuulus e-riik. Ja kui me need kaks asja paneme oma vahel kokku, ühiskondliku valmisoleku luua midagi uut, meie olemasolevad teadmised, siis ma usun, et sellest ei saa kasu mitte ainult Eesti riik, vaid sellest saab kasu kogu maailma, haridusmaailm. See on asi, mida me võiksime Eestis eksportida, haridusinnovatsiooni. Siis kindlasti me peame mõtlema väga tõsiselt selle peale, kuidas me õppeprotsessis arendame laste üldoskusi, kuidas me kogu selle digitaalse maailma keskel õpetame lastele inimeseks olemist. Arvuti võib õpetada väga paljusid asju lastele, väga efektiivselt, aga ühte asja ta ei õpeta. Inimeseks olemist ta ei õpeta. Ja see nõuab ka kindlasti meil kokkuleppeid tõenäoliselt õppekavade muutmise ja arendamise selleks, et need üldpädevused saaksid omandatud. Ja kaks viimast asja, mida ma tahaksin rääkida, et kuidas edasi, ei puuduta nii palju õpetamise sisu, kuivõrd seda keskkonda. Esiteks see on tänaseks, mul on hea meel palju räägitud ventilatsioon. Sellel on ka tegelikult oma sisuline külg, et lisaks sellele, et me täna teame teadlaste toel, et hea ventilatsioon on oluline ennetusmeede selleks, et viirus ei hakkaks koolis levima, aga me teame ju ka seda, et hea ventilatsioon tagab ka lastele parema õppimise. On tehtud uuringud, et kui üks laps õpib 12 aastat halva ventilatsiooniga ruumis, siis ta kaotab ühe aasta oma õppimisest. Ühe aasta ventilatsiooni tõttu. Me oleme teinud kohalike omavalitsustega nüüd uurimuse, et saada pilti ette, et kui palju meil on siis halva ventilatsiooniga haridusasutusi. Ja tänane teadmine on see, et 838 haridusasutusest on loomuliku ventilatsiooniga 258. Ja me kindlasti peame panema seljad kokku, riik, kohalik omavalitsus, et neid ventilatsioone parandada. Ja oleme teinud ministeeriumis tööd selle nimel, et leida lisaraha. Me oleme leidnud, tänaseks on julgen öelda, et meil on 20 miljonit. Spetsiaalselt ventilatsiooni jaoks veel lisaks, aga ma tegutsen selle nimel, et see rahasumma suureneks. Et see on oluline võimalus, meil on jälle ühiskondlik arusaam, on tekkinud, et see on oluline, nüüd oleks vaja see ära teha. Ja siis on loomulikult vaktsineerimine. Et kui ma mõtlen sügisele, siis me võime teha erinevaid ennetusmeetmeid selleks, et koolid saaksid olla võimalikult avatud, et see viirus ei hakkaks koolides uuesti levima, siis vaktsineerimine on selgelt kõige tugevam nii öelda meede selleks, et koolid saaksid olla avatud. Me saime õpetajate vaktsineerimise haridustöötajate liidu eestvedamisel eelisjärjekorda. Täna on nii, et praktiliselt kõik need õpetajad, kes tahtsid eelisjärjekorras vaktsineerimist, on vaktsineeritud.
aga see on 62% kõigist üldhariduse töötajatest. Mitte ainult õpetajatest me räägivad, siis kõigist. 62%. Lasteaedade ja hoidude õpetajatest või personalist on vaktsineeritud 50%. Kutsekoolide töötajatest veidi alla poole, mis tähendab, et sellega on vaja kindlasti edasi minna. See, et me saame hommikuti nüüd lugeda, et meil on päevas 54 nakatumist, nagu näiteks täna, see on suuresti tänu vaktsineerimisele. See on hästi oluline ja lisaks õpetajate vaktsineerimisele muidugi ka laste ja noorte vaktsineerimine. Täna saab juba 16 plus vanuses vaktsineerida. Eile oli ka Eestis immunoprofilaktika komisjon koos, kas arutas laste vaktsineerimist. Sellega me tõenäoliselt alustame vahetult enne kooliaastat vast augustis, aga vaktsineerimine on see, mis lubab meil tõenäoliselt hoida kindlamini lapsi koolis. Nii et õppetunde on palju. Ma arvan, et me ei ole lasknud raisku seda head kriisi. Me oleme teinud mitmes valdkonnas suure arenguhüppe. Nüüd on küsimus, et me ei jääks siia seisma, vaid me võtaksime need õppetunnid kaasa ja liiguksime võib-olla mitte nii kiiresti, aga siiski kiiresti edasi. Aitäh! Absoluutselt. Ja olen valmis vastama teie küsimustele, ei mul ütlemata. Ja. Minu küsimus on selles praktiline, et kas ministeerium on mõelnud, mis poolt ikkagi peaks differentseerima, seda saaks kompenseerida õpetajale seda lisa koormust, sellepärast, et see niisugune nõudu, mida aegada väida aineetud, see töötab ükskord, aga ei saa olla pidevalt kompenseerida. Pean mikrofoni ütlema küsimus. Ma võin öelda. Jah. Küsimus oli siis see, et kas ministeerium on mõelnud, kuidas tunnustada ja kompenseerida neid õpetajaid, kes distantsõppe ajal rohkem panustasid. Ja me oleme selle peale mõelnud ka kõik need 4 kuud, mis mina ministeeriumis olen olnud. Tegelikult ka lisaeelarve menetlemise käigus tegi haridusministeerium ka ettepaneku õpetajatele maksta lisatoetust selle lisatöö eest, seda ei rahuldatud, aga see mõte oligi selles, et anda koolijuhtidele suurem paindlikkus siis seda lisarahastust nagu jagada. Ma ütlen, et seda raha me tolkorral ei saanud. Nüüd on küsimus selles, et me oleme praegu saanud õpetajate miinimumpalga tõusuks need piinlik on öelda, et 3%, aga siiski. Ja nüüd on küsimus, et kui sügisel me saaksime seda raha tõsta ja ma usun, et ja ma teen kõik endast olenema, et me saaksime seda protsenti tõsta, et kas me tõstame selle protsendi või lisaraha toel miinimumi või me tõstame seda differentseerimise potti, nii öelda, mis on 17%, et me paneme sinna rohkem raha, et koolijuhtidel oleks see paindlikus tunnustada siis neid õpetajaid rohkem, kes panustasid rohkem. Ja mulle tundub, et see võiks olla üks tee. Aga jah, mul on väga, ma olen Eesti muidugi väga tänulik nendele õpetajatele, kes on seda tööd teinud nii pühendunult ja südamega ja ma tahaks väga neid ka rahaliselt tunnustada ja loodame, et sügisel saab seda protsenti suurendada.
Ja kas seal taga oli äkki küsimus? Ei olnud. Ja palun. Aitäh! Esiteks, mis puudutab üldse seda digitehnoloogia arengut ja neid erinevaid platforme, mis toetavad õppimist ja õpetamist, siis isenesest me tahame seda ju, et seal oleks nii-öelda turumajandus, et neid oleks palju erinevatele vajadustele lähtuvalt. Küsimus on see, et kuidas nad teha võimalikult kasutaja sõbralikult ka leidmise mõttes, et nad oleksid tõesti koondatud kuhugi, kus õpetaja saab leida endale vajalikud materjalid. Seda, et seda arendust ja innovatsiooni hakkaks eest vedama riik, seda ma arvan, et meil ei ole võimekustki selleks. Et selleks me peame ikkagi kaasama oma valdkonna spetsialiste. Me saame kaasa aidata sellele ja tõesti ka luua sellist platformi, kus õpetajal on need asjad koondatud, aga see, kes neid teenuseid reaalselt arendab ja välja töötab, et selleks ei saa olema lõpuni välja riik. Mida me näiteks praegu teeme, on ju see, et me püüame digitaliseerida õppekavade erinevaid osaoskusi, et siis luua sellist hariduse X-teed, et need süsteemid oma vahel paremini suudaksid suhelda. Et kui õpetaja on näiteks ühte programmi kasutades jõudnud mingisuguse tulemuseni, siis ta näeb kohe, mis osa ta õppekavast on siis läbinud seda programmi kasutades. Et see on väga, väga suur töö. Nii et jah, ma arvan küll, et selline arenduse mõttes turumajanduslik olukord on hea. Riik peab tagama, et õpetaja leiaks need asjad ühest kohast võimalikult mugavalt üles. Aga siis küll viimane. Ja, tere. Mul on see küsimus. Uuringutest tuli tegelikult välja sama ka selline asi, et õpilaste põhiline mure oli tegelikult see, et koolides ei olnud tegelikult kokku lepitud ühiseid keskkondi, kus õpilased saaksid tegutseda. Nüüd ja mure oli ka selles, et koolid võiksid panna seljad kokku, et selliseid keskkondi põhimõtteliselt tekitada. Minu küsimus on nüüd selles, kas selles osas on nagu mingeid plaane või kuidas võiks nagu see edasi minna, sest koolid on siin ka väga ebavõrdses seisukohas. Osadel on päris hästi, teistel jälle ei ole. Ja see ebavõrdsus tuli tõesti distantsõppe ajal välja. Ma arvan, et siin ma ootan koolijuhtide poolset initsiatiivi, et kui koolijuhid oma vahel arutades leiavad mõne lahenduse, mida siis ministeriumile ette panna, siis me kindlasti seda arutame, et ma usun sellesse, nii nagu haridusfoorum oma põhimõttelt ju ongi, et haridusinimesed oma vahel lepivad mõned asjad kokku. Oli küll 25 aastat tagasi, et see on kohustuslik kultuurikomisjonile ja haridusministrile, aga igal juhul juhtimise mõttes on see äärmiselt tähtis ja mina pean seda väga oluliseks, et haridusinimesed oma vahel lepivad asju kokku ja siis me tuleme ja arutame edasi, kuidas me saame siis seda rakendada. Nii et ootan sel teemal initsiatiivi koolijuhtidelt. Aitäh! Tahan anda ministrile üle nüüd mõned raamatud. Nagu lubatud see 95. aasta kogumik, neid meil olid veel mõned. Nii, palun. Aitäh. Ja nüüd siis on väga pidulik hetk, et meie viimane haridusfoorumi kogumik, küll aastast juba 2020 lõpp,
me ei ole seda saanud üldse esitleda ja füüsiliselt kellelegi üle anda, nii et minister on esimene. Aitäh. Ja aja kokkuhoiu mõttes nüüd ma võtan Ene Silvialt selle au ja Ene Silvia raamat Enemal vernikust. Suur tänu, väga märkine. On üle anda ka kiiresti mõned tänukirjad, nii et hakkame järjest üle andma. Esimene tänukirja Viive Jürisoole, kes on olnud aegade algusest peale foorumiga tegev. No, ei pane seda ära. Siin on tänukiri Reetla ajale aastate pikkusega südamega tehtud töö eest. Reet, armas. Suur tänu sulle ka. Raivo Juurak. Ola Vaarna. Marju Lauristin. Krista Loogma. Ene Silvia Sarv. Ja see oli juba Reeta oma. Nii et aitäh teile kõigile. Aitäh! Tere kõigile! Ka mina ei rikku traditsiooni ja loen paperi pealt, mis tekitab olukorra, et nii-öelda jooksult korrigeerida on keerulisem. Et kõigepealt siis lugupeetud Eesti Haridusfoorum, lugupeetud Eesti Hariduselu suunaseadad, eestvedajad, nii-öelda meile parimate võimaluste tekitajad, et me näeme, kuhu ja kuidas minna. Austatud minister. Ja loomulikult palju õnne 25. aasta puhul ja ka eraldi veel kõigile neile, kes siin esile said tõstetud aukirjadega. Et mul on tõepoolest suur au Tartu linna ja Tartu linna valitsuse nimel teid siin täna tervitada. Ja sest ilma naljata, igasugused nalju tehaks erinevate pealinnade ümber, mis Eestis on, aga Tartu, meie teeme siin oma tööd parimas osus, et Tartu on ja ka edaspidi on Eesti hariduspealin. Et meil on kõige paremad koolid, meil on kõige paremad õpetajad, meil on kõige paremad õpilased. Ja et meil, et nii-öelda Tartut vaadatakse, et mis hakkab saama, mul on siin üks Peeter Tulviste vana anekdoot, kuidas käiaks indiaanlaste pealt vaatamas, mis ilm tuleb, et samamoodi vaadatakse Tartut. Et mis Tartu teeb, selle pealt saab otsustada, kas tuleb külm või soe talv ja selle pealt saab otsustada, et mis koolides teha. Ja mis saad salata selles, et ja loomulikult see on ju nali naljaks, et need 25 aastat on olnud nagu hiigel suur muutus ja suur osa selles muutuses, mis Eestis on toimunud, on ju ka haridusfoorumil. Haridusfoorumil, kes on ju meie, ütleme niimoodi, et rööpaid seab ja teed ajab ministeerium. Aga haridusfoorum inimesed, teie siin, kõik need läbi pikkad aastate, nagu me kuulsime, teie olete ju nii-öelda eelsalk, luurajad, selles mõttes need, kes
lähevad ette ja vaatavad, mis toimuma hakkab, kes tulevad tagasi ja kes panevad need sihid, kuhu minna, milline on seal maasti, kus on soo, kus on korralik maa, kust minna. Et see on nagu selline raute paralleel, mida me oleme kuulnud vanast ajast, kus hommikul tulid geoloogid, päeval olid need ehitusmehed ja õhtul läks esimene rong juba läbi. Ja kui me mõtleme selle muudatust aja peale, mis meil 25 aastat on olnud, siis umbes selline haridusvaldkond ongi olnud. Et muudatused on olnud väga kiired, on tulnud jooksult kohaneda, on tulnud jooksult leida parimad lahendused. Ja Eesti kool, õpilased, õpetajad ja koolijuhid, kõik nad on ju sellega väga hästi hakkama. No, väga hästi. Nad on saanud suurepäraselt sellega hakkama, meil ei ole midagi kahetseda, midagi millegile häbeneda. Ja no, see viimane kriis on ju ka hea näide sellest ja siin on nüüd no, raske on midagi lisada ministri kokkuvõttele. Ja ma vahetan natuke tooni. Eile valisime Tartu ühele gümnaasiumile uue direktori. Ja see on nagu täiesti pöörane. Kui mina, nii-öelda, kes mul on, kelle minu ameteks on selline ajalik, tulen ja lähen, aga täiesti pöörane, mida me nõuame, selles mõttes, seal tuli nagu väga selgelt välja, mida me nõuame koolis praegu või mida me soovime ja mida me tahame, nii-öelda, võtta ja anda korraga õpetajalt, vabandust, õige järjest on muidugi, et mida me tahame korraga võtta ja anda õpilaselt, selle õpetajalt ja koolijuhilt ja sealt edasi ka kogu haridussüsteemilt. Ja siin tutvusin ka, vaatasin sisse ka sellele uuele haridusvaldkonna arengukavale 2000 kuni 2035. Ja see on nagu, Augeiase tallid, see ei ole, see on Heraklese vägitööd või see on nagu selline hästi suur töö ja kõige selle suuruse juures on tore on see, et see on tehtav. See ei ole nagu midagi sellist, et me on... Ei suuda, ei ole võimalik. Vaid see on tehtav, see on reaalselt, me käime sellest üle, see on suur töö, aga me käime sellest üle. Et need terminid või need sõnad, mida seal on kasutatud, avatud haridusruum, õmblusteta õppe, mis tähendab siis erinevate õppevormide sidumist, erinevate haridusasutuste sidumist, et õpilased õpivad korraga mitmes koolis ja Tartul, siin ma võin küll uhkusega vastu hinna koputada, et eks ole ühised õppekavad või ühine õppe Polska gümnaasiumis Elleris, kus inimene on korraga kahes koolis, siis Raatuse kooli ja Tartu kutsehariduskeskus ühised asjad, kutsehariduskeskuse ja Kroonuaja kooli ühised asjad ja siin on nagu see oluline, siit ma nagu nimetaksin seda, et mis on väga oluline, et me peame kõiki hariduse osiseid ja aspekte vaatama nagu võrdsetena, eks ole, et on tavalised koolid, on erivajadustega laste õppe, on kutsaharidusõppe, et kõikide nende, ja loomulikult kutsaharidusõppe ja siis loomulikult huviharidus. Ja huviharidus eriti Tartus on selline, hästi lai ala, hästi kaootiline. Ma saan aru, et mõnes mõttes on seda lihtne, keeruline juhtida. Sellest on nagu sellel on keeruline järge pidada. Aga see, mis moodi on võimalik lõimida kõiki neid valdkondi, erinevaid valdkondi, kutsaharidus, nii-öelda kaasavaharidus, huviharidus, erinevad vormid, see on nagu nii oluline, et siit on siis ka väike palve. Isama isadale Eduard Odin, et siis tuleb seal tagapingis. Isama isadale Tallinnas, et see huvihariduse spetsiaalne toetusraha, et mõelge selle peale tõsiselt sügisest eelarve tegemist ajal. Ja oluline, millega ma oleksin tahtnud lõpetada, on ju see, et ei haridus ega haridusstrateegia ei saa kunagi valmis, et me oleme siin nagu mingi 7 peaga lohega mängime, et kui me lõikame 1 pea maha, siis kohe kasvab 7 pea tasemele, et kui me lahendame 1 probleemi ja me mõtleme, et meil on selle jaoks lahendus olemas, siis me näeme kohe 7 järgmist probleemi, millega tuleb tegeleda, sest nad tulevad niimoodi järjest üles ja see on nagu, see on nii tore ja minul isiklikult nagu väga, väga valgustav ja hariv ja motiveeriv selle asjaga praegu siin ja Tartus tegeleda. Nii et tänan teid kõiki selle viimase 25 aasta selle suure töö eest, mis te olete teinud. Veel kord palju õnne 25. sünniaastapäeva puhul ja töökat ja tulemusrikast päeva siin täna Tartus ja ka edaspidi parimat võimaliku kooli meile kõigile. Aitäh!